ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពអវិខេបកុំលឹមសូមលំអត់លំអន់កាយនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រវត្តនត្រៃទាំងបីមានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំគណៈគុណម្ចាស់ ព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតែគង់នៅគ្រប់អារាមដ្ឋាននិងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមួយលើកក៏សូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចម្រើនពរដល់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសសាសនិកជននិងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពោជ័យជីវិតជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃអង្គារ12កើតខែកដិកឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័ក ពុទ្ធសករាជ2566ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2021កម្មវិធីពោជ័យជីវិតរបស់យើងក៏បានវិលត្រឡប់មកដោយសពមួយដងហើយដែលយើងធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់រាត្រីចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់នៅ5ស្ថានីយ៍វិទ្យុហើយនិង1ផេក ជាទូទៅការវិភាគរបស់យើងនៅរាត្រីថ្ងៃអង្គារហើយនឹងថ្ងៃប្រហោះគឺព្រះធម៌ហើយច័ន្ទច័ន្ទគារសំទោសណាច័ន្ទអង្គារអីថ្ងៃអង្គារឬថ្ងៃអីវិញមើលតើខានមក2ថ្ងៃ3ថ្ងៃសោះហ្នឹងណាសុំសុំជាស្រីមើលបន្តិចក្រែងលោកខុសគឺណាហើយជាមកអាចនឹងខុសថ្ងៃបន្តិចសូមជាស្រីញាតិញោមមើលសិន ថ្ងៃនេះថ្ងៃទី12កើតគឺថ្ងៃអង្គារអូថ្ងៃអង្គារប្រធានបទយើងត្រូវនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រអញ្ចឹងក៏សូមអរព្យាស្រ័យញាតិញោមដែលតាមដានស្ដាប់បន្តទៀតចុះដោយវត្តមាន2-3រាត្រីហើយនិយាយទៅសប្ដាហ៍នេះគឺបានតែថ្ងៃនេះមួយថ្ងៃទេដល់អញ្ចឹងទៅក៏ពិបាកញាតិញោមក្នុងការតាមដានពេក ដាក់ប្រធានបទទូទៅទៅហើយប្រធានបទទូទៅទៀតសតជាពិសេសគឺខ្ញុំកណាត់ភាពបន្តនឹងធ្វើការបកស្រាយនៅការជេរប្រមាទឬការបន្លប់កុហកប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងអំពីសំណាក់នៃព្រំណាបើថាព្រំនោះក៏យ៉ាប់ដែរព្រំគេក៏មាន លក្ខណៈត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែព្រំនៅស្រុកយើងនេះព្រំគេនឹងមកចង់បញ្ជាក់ថាព្រំមានរូបឬព្រំអរូបនៅព្រំមឋានណាឋានព្រំឋានទេវលោកឯណោះឋានមកប្រើពាក្យទេវលោកតែព្រំនៅស្រុកយើងនេះដូចជាមានភាពយ៉ាប់យ៉ឺនលំបាកលំបិនអញ្ចឹងអព្យាស្រ័យញាតិញោមហើយ ដោយបច្ចៈហើយថាទី1យើងខានអស់ពីរាត្រីហើយហើយស្អែកខានស្អែកខានស្អែកមួយរហូតដល់ថ្ងៃទី21ថ្ងៃទី21ឬ22បានខ្ញុំកណាត់មកភិបបានវិលមកដល់ភ្នំពេញវិញហើយបន្តពីភ្នំពេញនេះទៅតាមកាលអាកាសបើមិនជាសូវអស់កម្លាំងអាចលៃលោបាន ខ្ញុំកណាត់មកភិបបន្តទៅខេត្តអាចទៅពោធិ៍សាត់និងកំពង់ធំបន្តទៀតដោយសារមានកិច្ចធុរៈរវល់ខ្ញុំតែអញ្ចឹងទៅបានមករាត្រីនេះក៏សូមធ្វើការលើកជាទូទៅសិជ្ជលេងជាមួយញាតិញោមណាចង់សរសេរចង់ខមមិនអីក៏សូមគោរពអញ្ជើញនិមន្តមកហើយសំណុកខ្ញុំកណាត់មកភិបនឹងយកពេលវេលាចុងម៉ោងទៅអានអានសំណេរអ្នកទាំងអស់គ្នា ហើយអ្វីដែលចង់ធ្វើការឆ្លើយតបនៅរាត្រីនេះខ្ញុំកណាត់មកភាពមិនជាបានថានឹងត្រៀមទុកអីច្រើនអីទេតែជាក់ស្ដែងកាលណាបើសិនណាយើងបានស្ដាប់និងបានតាមដាននៅអ្វីអ្នកណាដែលគេនិយាយគឺយើងនឹងដឹងថាអ្នកនោះនិយាយខុសឬនិយាយត្រូវយ៉ាងណា ចម្រើនពរញាតិញោមផងដែរហើយអ្នកដែលតាមដានបណ្ដាញសង្គម Facebook នៅថ្ងៃសៅរ៍ណាសុខឬសៅរ៍នេះជាទូទៅថ្ងៃសៅរ៍ហ្នឹងហើយបងប្អូនសិស្សនេមួយរយៈនេះគាត់មានពេលសម្រាប់
riêng rồi thằng ngày xa ư rửa tật ní. Vậy tới trong sạp đà cuộn nâng thứ ca lai mà đón nông mùi sạp đà đôi lựa lần bợ bằng hán ẩm pí phép bụt tập bột rồi có phép xe mộ cổ ca bọ bà bọ bọ chuông nâng tè mà đón đôi dương thuộc chùa bà tia dương thuộc đắng mấy chuông dương bản đạc xâm linh cột hai thai nẹ để đăng hơi nâu xứng nghiêm mình mến chiếm mà nụ tê nâng cứ chìa bẹ cột mà chẳng dương gom nâu xứng nghiêm dương chùi bà nìa bần to thơ vô dương chiêm mà nụ lọ tờ tiền khang đám mà trong bà cơ lực mùi ở nhận nhôm nè chìa bà xây nè côm trô ở lì phì bì chà rà ná nông bì bay ngày nì dương mơ khơi bong bà mụ nâng cột miền phép mình bọc ở đây càng nè khang nè tôi chô tôi mơ con Facebook cột tớ chôn mưa con ở lại chôn mưa con kia này con ông mà sờ máy bằng hoa trong đập đòn bằng hoa bàn tay ăn miên bằng hoa đường ấy tê cứ tăng pi từ kho áo thì chụp đạn lụa nó là đôi chỉ miên đạn lụa của áo thì chụp nấu chừng ca nâng thiệt hay nè pi video bay video chẳng thở hay còn tè kho áo thì chụp nó có quật ra bằng hoa pram nó con ông phê là bỏ quật để quật tay tăng luôn ai cho nhẹ trầm trớ hay quật sơ sê nó không phê nó quật bàn sơ sê thà à phà ri bưng ở chùi bằng hoa oi chẳng rồi bịa nâng bà mình thà à phà ri bưng bằng hoa cứ à phà ri chạt mò bịa nâng á à phà ri nâng cứ mình nhẹ đè thọt rụp nè mình nhẹ đè quật thọt rụp bạch chạm cầm kế bắn tè anh mà xong chia sẻ như tam chợ quận tịt tới mình nhẹ nung bà ta thầm đá sấy thế nè bạn té non chờ đợi non sự cam phê bằng quạt kỳ sưng tham mưa mình đang thả sậy tê hay nè bật tập bong Paris nữa sọ cột cắt để xem co chẳng cột sợi để khom để kia Paris sợi support tê chẳng nè để chùa rùm nón cột đang thả chờ đợi cột ở mạch để đội mê chùa nữa nè cột menu pro bạn té chờ đợi cột mình bành lại nè pro đã Paris menu sậy bạn té anh ấy chẳng ta nhận bàn cột chẳng nữa chứ nhôm chiang hiếp nhôm score này nè cột vùng làng mơ chim đàn phố nhôm phong cứ tìm mũi cột bằng hòn cho cột biển nâng nhận nhôm đập hơi bị chà rồi nè dường dây phía xa bị đồn được cột thả nhá nè phía xa bị đốn cứ luông chật kề đăng thà bộ màn ngài nâng cù miên kề chanh bật to bật tượng hay chẳng miên đập bằng hòn luông chật kề luông chật kề thì ở lớp na chặt ấy ở tớ bằng hòn tơ đập bay luông chật kề tp video ca bộ cung đàn trai bò ràn miền ca cột trô vay sco vay chán đây chứ nè hay nè đôi chỉ miền khloi phong đăng tê nở chừng cả nở chừng cả nó nghe có vô tàu bò tới đời ở thọ thấy là ní cứ chia cam ở phía nở pê sầm ra nở chừng cả xìm riệp nhá nè chẳng ở đẹp đó nè cực tình tích tớ là prom dương nâng của bụng tè bụng cung mà lên đàn trai bò ràn ấy là này hồ hè mà sao mạnh thạo quân mà sao mạnh một chút trong bò hò xưng đã đọc đón còn là mà ngày nó bò hò luôn chật kê mà đang thả mẹ nè chạy chanh đà nhận tớ đã đang thử mạch tê nâng cứ kháng đàm mà gần là bựng chẳng tí tiết nhận vô lòng bàn sạp xâm lê nhá mà nâng thử cả bỏ sài hay chào chất còn chẳng đá hay cho lại ấy xua mó bố nè mà nâng thừa cả cho lại top thừa cả bỏ sai chấm đôi mùi tiết đòi mà thua lộp ở đâu để chuộc bịa thà chẳng ca mà đây chẳng ca mà đây chẳng tới mà chọn đặt tiền bịa này mùi tự ngọc nía thì mà nâng thừa cả bỏ sai nó bị còi hết mà nâng đã xâm lên mò bịa thà chẳng ca mà đây nó tin đấy vì môn lái cứ chia chẳng ca mà đây nó ai nó có bố nó xìm riệp này hay chiếm xét chẳng cả mà đây nó xin điệp dù hỏi hỏi quạt bán tiện tôn tàu Malaysia tàu đưa tàu xưng là phập lộ hai rương thôi chùm núi mà đây nâng pro quạt chùm nai côn mà đây nung oh chùm nai đâm mà đây lo thà lo lưỡi mũi hai chùm nai ở rộp mơn rương chẳng cả mà đây tại chiếc đấy anh mai trong bình trơn bồn tịnh đẹp bồn để đo sự bì đo lùi cả châu bồn bị cha rana đôi khuôn anh tịnh tơ thà lỡ nâng xưng thà rô mà đây mà đâm lên miền hai lui chấm nai ó rộp bồn rộp mơn đờ lá rộp bán chu trò bao dương dê mà mặt cái này ní cứ chơi riêng ăn bây giờ nè khá đắt khan bên tiền lỡ dương sao mày cứ lui dương mà rộp nốt mà đợt rộp đạp đợt mui mà rộp nôm sờ
tôi chui thưa chừng ca mà rạch nâng rồi ngày mình thả rồi thì bọn ta không một khe tàu mà đón được bị đón bê xâm ra cứ ngày sáu rửa tật nâng ai thỏm ná ngày xâm ra cứ cuốn đầu tiết tế khu mùi máy chú liệt nông cuốn nè sổ tôi chui thưa mà rạch nhá chỉ rạch xâm ra mà rạch nâng hơi chùm nay tăng cầm lăng bó là cam chùm nay tăng bê và liên nông khu nè mà rạch lùi lùi cả rửa tật tràn tiết trong đây đây không ụt hàm rạch luôn ai lọ chương na này tăng ó trong cơ rõ lỡ mà rạch nâng ổn miên sol tì chú chó xa mơ nâng vô lùi tờ bó chó tờ tê chẳng tên nè anh mà tôi nhôm tình khẳng đàm hay mà nâng đã xâm lên mấy chuông nâng nè sạp tăng ọc nè chùm ràn bố nhôm chùm ràn bố nâng phliêng cùn phliêng ta nhôm phliêng mà ngay chùa phliêng vì cùng là lưng là hấu nâng chùa tờ thông nâng nà xung mà xa qua dòng chùm xung bày nâng tờ thay rõ ແລະມີກະປຸດກະຕອບສອງໄດ້ຈະລະຕະນະໃຫ້ດັ່ງນີ້ຜູ້ເຈົ້າກະປົກໄຊຄືກະນາສົມມັດຕາແລະລົງຈັກໄດ້ກະປຸມມີ ai đàn mình khóc khi mình nói vô khi lại đi mày có đó mày sầm quan có đó mày chuông cả tha mấy cả tha nè mình đứt chẳng ót bấm ô chôn không thung sầm ram lâu nóng tôi xin mình chơi gì ó biết nắng là biết nắng là mát đó nhưng anh đang làm lạnh bán chân chưa mình nói vô tha muốn nắng sến đến nó không trông không bay năm bay khai mà thấy ngay cái bộ gì xa nữa chứ mà phun à mình đến thì bao nhiêu không không giảm mà không lần đầu tiên mình chưa giỏi ó cái này thì bao nhiêu đã không không giảm ừ thấy cái người mới biết đang xong hai xong pho lên rồi chả tên liên đi vì cục công an thì bọn người sai người ta thôn thiên luôn đó thấy phun thì chỉ đã ăn khóc phôi phôi đây phôi phôi này chứ cứ mặc luôn ha rồi nhỉ mình bên đây mình nhai bờ khóc rồi sau này nó bong cái bông chan châu mình cà tiệt cùng là cùng mà cà tàng cùng bia lùng chả chấm ran bồ lê sa thụ nhôm anh mai nâng đạ sầm lên nâng đạ sầm lên ơi đáp hai anh mai nâng thưa cả bọ sái tờ tam sầm lên cuột hai nhận nhôm nè đáp tiền nè mình men cầm tru chuông nâng nè cầm tru chuông hai thằng thằng luôn đây cho chấm ơn mà bọ sái tam sầm lên cuột anh mai có tờ tua score thà vì muốn anh mà đáp mình đang thả xâm lý quốc bằng cọp đôi bức bồn giang nà tì là bây giờ đáp hay dừng thả dừng vô vì muốn thả dừng mình vô xâm bốn là lâu dừng vô là bây giờ đang mình dừng chanh dừng vô dừng chanh bị xâm bốn và dừng mơ khơi nó nâng dừng chô nông này mùi quật thả vèn ta búa vèn ta ọt búa ná ta lấy nhóm đáp tích hết mà nâng thử cả bỏ sài hay cho mơ thả xâm lý quốc giang mạnh hay tụi bay dây lây nà cơ quật than dây phía xa đạp phía xa bị đồn á nhận nhôm hết ấy bắn dương đã xâm linh quật dùng ngày muốn dùng dương sợi nó quật dùng hi dương sợi ha quật dùng hồ tự nệ dương sợi hồ tự nệ để mình sợi thôi mà đã xua hết ấy bắn dương sợi và quật dùng hết ấy bắn dương sợi từ rồi cứ xâm linh dương đạp phía xa bị đồn rồi bỏ quật đã dương đang đạp phía xa quật phía xa bỏ dương sợi mồm anh đang hát đạp phía xa bị đồn nâng dương chết tam phụ quật nâng ngày dương riêng tam phụ quật nâng ngày ta ta đạp bóng ta nè đâm bây giờ thưa cả trời to nè chẳng bao nhiêu vậy thà nè chế nâng ngay chia unit chia lẽ cả nặng tách đòi like rộp bớt chân sẵn cua đại ất miên nạ nà ác với bán cao ẩm bị chân sẵn cua lời hiểu ra bẹ đông chẳng bao nhiêu lắm vô dương lưu nhầm chế của sao prà bông ôn nó miền tây cát chế đang tập nghề bông ôn lư chế phong lư tập quay quá lư tập nâng anh mà phù hợp hàng đầu máy đã mất chồng mà bạn đang thao nát thì máy chờ vì tôi quên máy chờ chập đại tử nè chẳng có thà đôi mà phải chịu máy thà cái đạp ở lư chế thì còn chế bằng cái đạp lư chế thì lư đôi thà bắt chùm riêng đó vừa rồi lư bằng pi anh chẳng bàn dương ai sai lúc bên được quật phải dùng mà hi cho dương sai ho đôi sai dương đạp phía xa bị đồn như này có đạp ta thầy dùng nó dùng sầm đánh nó bê dương đạp tuôn thầy dùng sầm đánh bạn đang thầy dương bê là quật dùng nhưng tao thầy sợi chân mong
tất nhóm rồi bà đó. Đã bế kênh dây ra khám bế sản chế nâng dây thầm anh. Bỏ xe ai mới kê ớt cát bắn khuôn ái ớt tư tỏa xoá. Anh không ngờ rõm ớt tư tỏa xoá. Bắn nè dô ta bỏ xe ai mới kê bỏ về một chân. Bông ớt là bẹp anh tha. Anh sẽ đáp phía xa bẻ đầu ông quạt. Ất miên sẽ đáp biện xong đây bà quạt tê. Chê anh nhá. Anh chóng thơ chùm riêng rệp mùi phóng áp lơ. Đã ná. Chê miên là nà máy. Chê làng mà nước chê. Chê làng mà nước môn mi. Chê làng mà nước sẵn chê chóng khỏi chê thật lẹ lôi anh đi. Anh thơ mình bàn tê à phâu. Đôi tờ bọn dùng chẳng á. Dùng đôi phía xa cột, dùng mình kì sờ lanh, dùng mình kì ả nợt, dùng mình ả nà mây. Hay dùng thịa lùi vào trong rồi bằng thả bó mô lùi cái này mô cột. Anh trong thơ rệt môi phóng, chê mình ả nà mây. Chê làng mình nước chê, chê làng mình nước sao, chê làng mình nước lưu khua các bạn ở hải năng. Chê làng mình nước chê sờ lanh cái này, mình nước chê chuộp chung cái này. Chê trong khói á, chê thịa lùi á. Anh thằng anh chọn tờ hoa nam với bà cài rếp đặt mọt năng món chê mình là nam ấy. Chê tông cái bố hạt khuất. Tình cái ba mê khâu á nhờ nào lên. Này cứ tệ tôn năng chê kháng đám bản mà xong mình thử cả bỏ sài thế. Bọn to sẽ đạp tớ là nhận nhộm đăng hay. Chẳng bàn phụ nụ chê chê hết ấy bàn phụ chuông bà cài chê. Này cùm trú năng đời xa. Quật bà chê ta chê mình là nam ấy chê xây xây chẳng rừng ấy. Thà nẹ tỏ nè mình điên sột tam rừng chê. Nà lứ. Bạn phải giặt đây từ bóng này. Bóng bóng sẽ đáp sát lăng bên tầng hiện chê đi. Nhận nhóm sẽ đáp biệt bước bóng bóng cột bán á. Dương thảo vì muốn có hiện chê này. Vì muốn có sở hiện chê đây vì từ bóng này nữa. Nâng hay để dừng chô rùm để chô rùm từ bóng. Vì muốn có chê tê. Rồi cột ở sở hiện chê đài. Vì gất chuyện chăng ta. Tình cái ba mê khâu á nhờ nà lứ. Bạn phải giặt đây từ bóng này. Bóng bóng sẽ đáp sát lăng bên tầng hiện chê đi. Mình sẽ hiện côn miền lý tê. Mình sẽ hiện là ngôn tê. Của dương viêm toàn chùa là khá nì à. Toàn dây mong như bị cầm bút mọt bằng con hai mặt đọc lại nó. Đọc lại hàm sao trong giấy á, trong chê con miền liê, trong chê thả đi mai là ngôn bà hiền. Ta bóng đáy lúc. Vô là ca thả viêm mình ca tê. Khởi nên nâng ai nhà cái lành bọ tê nâng. Cứ ta bóng đáy mình hiền tê. Thử mạch bọ kê bàn sân nâng đôi biệt chá. Kì như thật luôn luôn kế có chăm có khai tơ chuyện bài sân nâng tâm chóng á. Đó bình có khai tơ bài tăng thả. Nè chỗ hỏi này tranh mà vĩnh sợ ta mình lọ sợ ta chiêm mình lọ sợ thọ thiệp anh chẳng á nè. Mình chẳng khơi nè đợt tới mình hiện tranh mà ta ọt đừng. Bọn ôn á tình các bạn mê cơ màu. Ất xâm khăn tê à nhẹ của chúng ta bạn. Đọc nhẹ cơ đôi mà phê nhẹ cơ đôi, pram nhẹ cơ đôi. Xâm khăn bằng phót ảy thơ mách thọt lấy anh nhà bán vô thọt. Bọn ôn nói thọt bán. Chùa kê mình tê chứ nè bọn ôn. Xong bọc mông mùi máu, mùi rối đồ lá. Mùi máu. Nhưng chắc bạn ta nâng tập phí ngay bọn ôn. Kết thả đôi ác sở rùa. Hãy cả xài nóng thầm bông đáy mình toàn ác sở rùa ấy bởi màn bông bông. Này, chỉ hẹt Paul Mui đã nè tên tam xua hẹt ấy bằng chừng tranh bì LDP. Bởi chị đã thả bì thầm bông đáy bì môn mặt chê tê, ổn hiền chê tê, ổn hiền chê kháng tê. Bạn này thật cột nâng mên chật bức bô tăng bì dũ nâng mà hơi. Được bông đáy. À sở rùa gọt miền đáy anh chăng nè đã xa xua thma rương xung đua nâng chọc xua tờ. Chẳng bởi chị thả bì môn xê nhả lao xăng. Cột bè pruol ở chẳng dây chăng à vì muốn cột mình bè pruol chẳng tê chẳng đòi xa cột bè chừng dây phía xa mùi tiệt thả bè chú về nhớ nè nè đòi xa cột bè chẳng dương chanh chẳng ta tỏa tiện ta đô quát cơ bắt nhóm tơ bắt nhóm tơ bằng con đó bê dương dương chết xa là bắt nông ca xâm đáy à con trai đúng bài mục mà mơ dương đọc bài mục ca bì bà mèn một năm bì muốn mèn lộ mà ông tu sạp chôn mà cắn cảm thi dương nó. Thà tôi sẽ đạp dương đồng thầu cột bậc kè xâm đây đã xa cột chết đá rái cột bạp thà đã xa dưỡng dương chê. Sẽ là bạc nơi ca xâm đây nó bịa mạnh lắm. Con trai đúng bài mục mà mơ dưỡng đọc bài mục dưới. Mà đạp thà mạnh tích rất là lấy nóng. Dưỡng dương chết sẽ là bạc nông ca xâm đây. À con trai đúng bài mục mà mơ dưỡng đọc bài mục dưới vũ máu. Tôi vô bị dưỡng bằng. Nâng hả, sẽ là bạn này ca xong đây, đôi mà bà chị ạ, tập bên co khai tập bái hả, đang thư mạnh nhóm ta, chả tùm chẳng hay. Nó bên co khai tập bái, kia xong đây, xì xong đây, bộ dường bán, nó bên trong cái á, về co vị co chân năng mạnh đang thế, ta, ơ, sạch, co khai tập bái, ok mong ta, mà về ok ta nè. Nè. Bông ôn nè, nhóm nơi chăm rương cho bá, bông ôn, nhóm xong phía tâm rịch. Nông niêm chìa bút xa mùi đầy mình thay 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 cái mơ nghe dân dạng nào bằng con xâm phê ha bọn lôi ở kia mà rồi chốt rồi thay ác cái đòi lôi dân vậy nhé nhạc xa ra xâm phê từ liên bọn phôn nườm rồi chứ lôi mà rõ chớn nha bằng con
tụt xem xem nhé bờ sân nào chơi kia sầm phía thề á cái ắt vô lôi dương rồi tụt âm đại càng vô á chụp mừng anh má sôm chụp rèn po cái này nè chạm chụp ba crop bè on crop rùm nè để cái bụng chồ tê sơn nè bà mẹ chia hậu sập chật chật sập nè chật chật sập on nè về xây sơn đó phía xa nước nè có nè sập đạp chia phía xa muối anh má bị muốn cả chưa có đài chẳng bàn tha bè để dương đạp cốt dương sòng dương chưa mền lưu quật tha tụt à mà rách vô dưỡng mà rồi không mà nẹ mà rồi tụt đã tay ở vô tề nâng mà ở đạp hệ sản nâng đạp tuấn á chào mừng hết đây bằng quân dây biển nâng nè tịch tiêu sản đạp sản bờ sân nào chỉ kê sầm phía lẽ kê ở vô lôi dưỡng mà rồi tụt âm đạch căng vô á dù mơ nghe dưỡng dù lúi mơ nghe dưỡng sẽ sầm phía từ liên bong phôn nầm đó chứ lôi mà rồi chở nè bong phôn tụt xem xem nhé bờ sân nào chỉ kê sầm phía lẽ kê ở vô lôi dưỡng mà rồi tụt âm đạch căng vô á dù mơ anh má chè tiền bịa nâng mà đã đáy anh má chọn rồi nè tao này cứ ở nhận nhổ má bị chè bịa nâng á tụt xem xây ắt vô á bịa nâng ai bỏ bàn nè cầm tro chuông chè tràn nào núc trong căn anh má phe mùi đây bịa nâng rồi ấy buộc trong căn anh má phe mình đây châu tụt mình đây châu tụt cầm thay lấy tụt à mà rách tụt ở rộp tụt nà này á so bay được tụt ở xì dương nằm bay tranh được ra bữa tiếp đây châu toàn chẳng chưa ngọt đằng bữa té mà đó là ngày này khiom cả nán hoa phê miền bọt sọt thấy cửa chlon cạt tụt có xôm bậc kênh thằng đừng chìm ran po đòi nhận nhôm chưa xếp ôn po ôn để cầm tru ali phí nè ăn miền rừng đôi cuộn này dê nâng tê tụt nỉ muối nỉ muối cả lạnh sầm phê nỉ muối nỉ muối chía ca nghe ra bọt tụt kề không mình nè cái trâu cầm nọt thay vô bờ màn không cả sầm phê nữa nè cái ớt miền đó hàm một vô thế cứ cái bật mùa nâu đôi tụt răng trong cái này mà phép tờ chứ cứ cái bật cái đá nâu nâng mụ cái này dừng cùi cuồng nâng anh cái này cùi hào sịt thình rôm nâng cứ cái này nó phải sịt thình rôm chứ anh bật tộp tụt tụt nhớ được tộp cùi chám nâng nè cái đá đầm lại đôi tụt rốp tụt răng cái đá hậu sập bay nhưng hậu sập bay euro mà nâng cao sập đô la chẳng mà phải nâng ai cao sập cao sập bay đô la hậu sập euro đôi chẳng ạ họ sập chặt sập tên đi phải giờ cứng chẳng crop anh ma prapa sa tôi bị cuột với crop tu cứng chong crop tu nâng chong dây thay ở đây tờ sầm phía cứ ở lùi chụp có mình chụp ở lùi nâng men mà nút đa tia vô dây ăn thọ ăn đưa thẻ bò lên dây bụ ở lùi cứ tạm tội tạm ấy thế cái đã chấm ho ở giường mơ mong á con tè hết đây bắn cuột tờ vay và hà tờ tu đã mà đấy hay thà tu đã tệ vô anh má thua đã bỏ ở sờ bỏ sai vì đường cuột á cuột chụp black lip pi bát tê thầm thầm bát tê australia này mỗi em lại những pi cuột ai tàu bán thì đâu phải cuột tàu em lại mình bán cuột mình ai miền sứt đồng bay tàu chuẩn tự đây em lại chứ đôi chân này cuột tàu nuôm nè để cuộn tro cuột nữa ôi shop em lại tàu khơi nè thấy cuột tham em lại nó mới nghe dường cốt mình ai tơ sa hạ ruột à mà rách bàn đòi khuôn anh sắp để cốt nuông kế cốt kênh kiêng kiêng kế ôi tơ sọp em rách tương tự nâng bình chẳng á em hãy đập toàn tịch thiệt chứ nâng đập bay nâng rộng lộn nâng tên mà xong bà chịa biện nâng sản thầm ấy ná cứ bà chịa thà cọp tu tưởng ở đôi nhìn chế bà ổ tơ hoa phê chứa cả nâng cũng chá ơ nhận nhôm hiệu chứa đó đằng bê nhôm tơ sà là tơ sà là khùng từ Attica để về nhôm miền cảng nghề nát để địa buồn đường nướng nát từ passport ấy cả ba nữa từ cái là tại sinh nhật cam ấy đang xem xây nướng cái đá nướng cái bận đâu nướng mộc nướng tê ắt vậy tớ thà ca nghe cái về chuyện chẳng passport ở đó passport tớ thôi cứ mở rồi đập ram từng thọ rút cứ tham rồi đập ram nướng ảnh cái bận đâu chân mỏng ắt miền lư nướng ở miền khoa nướng tê hay bật thà thôi ấy cái ở support về chuyện cầm nát ở miền ở lui ở thọ đó bờ khang rót tập ba cái thằng ở trâu vô miền vô lui vô cả miền ở thì tè ở thọ kè kè support kè chung mua để không tịt tôi cái thằng ở phần này rứa có ở đó cái đạn cầm nọt chung luôn phần này ngay kê sờ xe ở dương mơn nông anh ta bị cuột lại nắng cuột dây chân tới bạn này cuột tiền dương tới biết bố mà phạm nhôm ta cả năng cùng chặt tới đạp lần luôn lần chưa cuột men ta thắng làm đấy cọt đôi thân nặng đôi cuột tha mền nông ấy lịch vô hai là to tiền bơ nghe dương đo cầm rách đó cái thang mà rách bơ nghe dương thiệt lẽ
cái ắt vô lôi dương rồi tụt âm rạch căng vô á giờ mơ nghe dương đo cầm rách á mơ nghe đo cầm rách mà nước tư á sầm phía chuồn cá mà bật pi rồi nhá chuột mũi chuột pi chuồn cá lên mà rồi pi rồi nhá tạ mũi ắt chuột phong việc mơ nghe dương á mình mũi nô ha quật vậy thà mặt đai khi nhom mắt bay khi nhom tăng bị nam bảy pi mà lại quật từ đời thà rồi âm rạch ai lại quật chưa thua nát nhom choang chuột mộc mặt đai khi nhom chỉ trồng cao hơi miên sờ bớt pet bị âm rạch máu đăng tốt giấy ba hôm đấy chẳng vì tham mà giấy đau ít miên mà nô sang chết tận á mình tịch mong mong con ít đăng vì vậy tham mà vậy nè anh mệt pet đấy tôi bây nè anh tới quá có mình ăn chia ba mai nè anh chia đây con đã lương chẳng tiền mà không nhung nhoa không bài đông giấy ít miên mà nô sang chết tận á tới chết luôn anh mà xong bị chia cái này nâng hơi á nè quật miên cầm nôm tam pet tít tít sát đâu nâng vô sợi đường ít miên mình nô phun tê rồi quật giấy bị đờ mó quật thà bề là quật tàu sụp phiền tàu tụt mày đấy, chẳng bề là quật tàu sụp phiền tàu tụt à mày, hãy quật bà đây tàu sụp phiền quy chút chút khnien nương à, chẳng quật khơi mình mùi nương, quật ta khơi mình mùi nương à, mình mùi nương, bề tàu sụp phiền tàu trong tàu đây sao bảo sạch nhiệt chứ, hãy bề cái tham mền bề đấy chẳng anh đứng khu phe xá quật bằng cất lao đấy luôn anh tê, anh má xong chia sấy đó, anh má nhiệt biển nương, mình chụp ba mà rồi phe rồi đập anh má tê, bro quật bật đợt hai đường nâng nồng, té dương ai đăng trầm thạch quật bật đợt, chẳng ai miền bị bẹt sập hệ rồi làng để bịa sầm đầy máy để quật bật đợt, bà quật này dê đường nâng nồng bật tập tụt, bà quật khơi đường nâng nồng bật tập tụt sầm phía pì nè, sầm phía nốt miền ná, dương nóc cá dương đăng tẻ say quật dê, té dương đạp đường to tiệt, nè, mình dễ anh nhìn chẳng, mình đang có lục muộn, có to bá, có lục muộn, có tha tai không nhom nấc vì ăn miền dễ chở nè, ăn ao quật dễ chóp nè. Vì sao nhóm này ta sẵn sọc á. Ai sẵn sọc á mà ốc mình đang tranh tờ. Nhóm nức nóng chất ui. Đó bê mà đai nóng sạp tới bà hai cà lạc khỏi. Cà lạc khai khỏi sạp tới. Bất tờ tiết. Có tha lỡ sẽ bất mò nạp hiệp màu ai. Bị bệt mai nhóm quật sạp ai. Nhóm xong ta mơ sọc mà đai nhóm chỉ chồng cà rồi. Bà bê ni dưỡng khá lắng à hương chẳng chẳng á. Tớ con sọc mà đai chỉ chồng cà rồi đang đi dây thầm à chứ. Cho sạp hai tớ chụp cơm mà rùa mà bênh đây. Bông bông cái mơ nghe dương á bông bông mơ nghe nát cho mơ bị chừng ngày nhóm chưa chạp á bông bông ớt miên dây bá nè vì ai sao nó sốc ông ngô ta tiết nhầm thao bụi xa anh thao tiếp nè bụi xa anh thao tiếp nè nhìn nhóm sạp tớ xong bây mà sạp mà vua sẽ hết ca hay nè phía sang quật tiền dương ôi ta sốc kia dương lưng đôi thay trong trùm chua chất á đôi thay trong chui khăn dùm nú á tết sạp ở tuần á nông tút nông tút á bà dương sầm phía chưa tu từ cả này ở thôi dương sầm phía chia tụt khay ở nơi rốt anh kia bờ cào dương bay khay cõi bạn anh sầm phía mà đón tiếc đó bay khay cõi bà mà đây ấy hay chơi trong một chín năm đang làm đơn mà đơn ba tiếc này bạn té nó phê đã quật dây chớ dương đăng phim là quật bật đơn rương là quật tàu sầm phía tàu chuốc y mùi nó phe xa mấy nhá y mùi nó tới sống sầm phía tờ mà rạch mà đai chư tút à mà rạch say để thôi can nó nốt ọt ỏi phía xa quật hay quật ôi sinh nhô ôi sẵn sốc ô tờ đời đời bờ phía xa ạ sơ rô ấy ọt miên mà nô sinh chê tân ra ấy này anh miên bệt ấy chân ta cả lạc khe cối quật vô sập bọt sân nam bà chịa thà mà đai sẽ làm hay cho ca nghe quật này quật tờ sầm phía cả lạc khe mùn sạp được lạc khe cối tiết ta chụp y nông tiết còn tôi mới khởi cảm phiệp tí nụ tiệt. Đó bê dương dê tao bạn đang thả ô. Quật có hõng quật đợt rương lắng. Nằm bay mà ôi dương chư chạp cho mùi quật. Đôi quật mình ai tớ xa hạ rốt em rạch bàn. Quật mình bà lạc lì. Cứ tớ tập bệ ní khôi mến mà. Mà bà biết tớ tập bệ ní mà. Dương này sạp luôn luôn mỏng chăng bắn. Mà bê đất mà sạp dù là bì phía xa quật thả ô. Mình rương chỉ trọt nè. Để quật cái cọp tớ lọc chuôn cách mùa kế. Khi ông cả nàn mà phép mình đau lưu khuôn anh tê bố quật cái cọp tổ lập chuồn khi ông nàn mà nâng cơ chá nè bản tế xâm đau lưu kê vinh đôi chữ rương tổ lông tổ liê đôi tụn chẳng á hiện nhớ mày rương ấy kì chuột bán quật mùi để quật bán phơ rương mình lọ bà tê kì chụp tổ tuôn bè chỉ quật vô ô tiên ở dương nè nông nè chui sọp đà đôi dương sạp tuôn trong băng thao quật miên cùng nông khlắng á quật cung cuôn khlắng á bán một lần không về tất cả quật ảnh dây bịa nâng bàn quật cùng khởi nhé tụt nở
xã ruột ở mày thấy tôi bật cờ rướng nhận nhôm làm tại phía xa mánh khơi bật cờ rướng tớ đó chụp y nùng là khe rồi tiết y nùng tàu tiệt hay cho cột tàu thử ấy là khe rồi tiệt nó những gì tập năng cột tàu thử ấy vấn thế đòi xã cột bật rướng nẹt đầm ban đăng thạc cột miền pành hà cho mùi tụt ở mày cứ đạp tàu cột thành trường mền hay cột bờ phía xa mùi mánh nhá thạc tụt đặt tay ở vô tê tê tụt ở mày tê vô lui kế thệ cái vô chuột của chỗ cột dây nâng khâu hai ăn hoa tụ ở cả chấm nội nè nẹt nấu nấm bánh đằng lái vào tút nấu nấm bánh chắc nẹt nấu nấm bánh đằng lái xôm cả rộp chơi tàu cắn tút nè nè tàu tút đang ở rộp lấy vay sơn rồi cả tút tha tút nè cái đòi chô xôm chơi tàu hay tàu xua tàu rương sầm phi rương ấy nâng tha ó lui mình ó lui vô mình vô cứ cái cẩm nọt chẳng mỏng nâng cái cẩm nọt ban kê chẳng mất nè tỏ tiền nè nâng rương nâng chừng làm luôn cho và nâng cho còn là nét óc nét sáp tao đang thạc hết đấy bằng cột dù đường đường mỏ cứ thạc cột mình ai tòm lại bán cứ cột miền cùng đúng cột tía nhỉ ôi nét cơm trốn nâng sọp nét na tao sọp tham nâng luôn luôn cho mùi cột hơi khọ luôn hơi bờ thôi nhẹ tao tay nâng tiệt sao tao tiệt á đường tới mưa bắn ta rồi bắt luôn bắn chết bắt luôn thà ta bắn ta rồi bắt luôn nâng bất chia ắt miền bỏ cứ bất chia ắt miền ắt cái tệ ba cái bị ai bỏ xó bất chia đang thà bỏ xó bà kể bị ai bỏ lưỡng cứ đăng thả bỏ lưỡng bà kể bị ai bỏ khăm ai cứ đăng thả bỏ khăm ai khăm ăn sạt trời khăn sao đó tập về ác cái tay mơ nghe sạt trời mơ sạt trời mình vô quan ta bắt luôn đấy chỉ quan ta ác cái tay mình nói biết ác cái tay ắt bầm phán gì nào tệ bầm phán cái luôn anh mơ cái luôn anh tới cho cái chót chay sạch sạt bên tay mốc không mơ mình vô tệ nhận được tệ kể mơ nào tái cái luôn anh chay sạch mơ tại cái luôn anh sạt đó mơ khơi nhận được tệ khơi tại vì ổn cái thật thăng luôn anh mình tới thăng sạch tới mình tới đó bê chênh tới một giúp tay tại bà ra gì à trong nâng tạch dâm vậy thật á cả tế ất miến ao tốt tới nhà nà tế cứ ao tốt tại luôn anh xâm nàng nè ta cao mơ chất là bỏ dưỡng ất á cả tế mơ nhóm chui bà cha ra mơ thật sẽ ở dưới lắm sẽ trong sạp đàn ý nhé nhóm này tạm đàn sạp đẹp ôn sẽ nên thôi cả bỏ sái Facebook cho mua bóng tổng rồi mà chẳng tới cho từ add friend rồi có follow tới bóng tổng hay nhận nhôm đang tự tam đan mơ video để tàu họ xả lần win từ lời page troll alip chẳng tới video chơi chơi này tàu họ chụp đang bay tam đan rồi còn nướng cột đang thôi cả bỏ sái tiệt tung đang chìm nói đè cột từ tạm mơ tới tiện tuôn được càng dây mê thử vi tiện tuôn được càng tập bạc tập cam nấu của bộ nợ ấy nâng tiện tuôn hào bộ sân xịt xe đấy nâng sẽ ở trong sạp đá nâng trong sạp đá nếp ôn sẽ nê nâng lựa làng bị bỏ lọt nâng hài chẳng có về sọp nâng bịa cuột hả ấy mô bì sọt sạch trao chụp bạc nâng mình cuột chanh tập dụt đọc đón chứ nè thằng đọc đón mà rồi đón tiếng mà rồi đón tên nè đại tên và đại cháy cứ mô bì mên vẹn ta ạ cả tệ chúng ở tòa hò không cả này còn dây đường này hay không cả này đường đây có bột bằng cột ta cột chân nhà đá rưỡi chành đừng thả mớ ta chân nhà đá rưỡi chành chui thả mớ dừng dây tập vào nắng á ta ven ta cột ạ cái tay rưỡi mình ạ cái tay bàn tay tụt bay quần dây thả nẹt đầu tay ạ cái tay ven ta mạnh mạnh trong cối cái thả sầm nang là ó để bụi dương cật mó ăn ạ cái tay nhóm chui với cha nam ơi mà đôi thả đây là tật lo cái bụi cột mà hết ấy bà cột đang thả bụi cột cật mò mình ạ cật tay chẳng khơi nè bây riêng bọn cột nâng bật đọc oi nè để cầm trốt ốp nè đặt tay mong cứ thả oi mơ khơi nè đặt tay tầng lái cứ ạ cật tay cứ thả mình ạ cật tay được luôn ấy mình làm yên được luôn ấy lỡ tờ sơ tờ cầm luôn ấy té chuyện đây cầm luôn ấy nâng ạ cật tay mình stơ thế nè nè mới bịa bánh trong còi mà cật mò chất bọn dương ạ cật tay cật mò chất bọn dương ạ cật tay gì auto tờ nhà nà tê xâm năng nè ta cao mơ chất là bỏ dưỡng ạ cả tệ chất là bỏ cuộc ạ cả tệ hay mày cơ chất bỏ dưỡng ạ cả tệ hay chất bỏ cuộc ạ cả tệ cuộc nè thả cuộc nè vì nè cháy tầm nè ấy nâng chui chà nà ta nhớ mày bỏ thàn chẳng nâng thả chìa mày tế vậy thế là dưỡng sạch đạp liếm cứ dưỡng tung tờ rốc đuông chất là bỏ nhẹ là giấy tao đuông chất là bỏ dưỡng cứ vào anh ta ắt bỏ bác loa mong tung tao thả ta chất nhận giấy cái gì được hay vẹn ta dưỡng men bùa là hồn đó pê vẹn ta cốt ớt bùa dưỡng ạ cái tay cốt cợt mó xâm nang lò ớt ạ cái tay ủa anh nhắc cái đăng sở nhà bắt thông thông sở nhà bắt phần chạy cái tên đi không biết dưỡng bị thoa không biết dưỡng bị chỉ bắt đi tên
hay nhìn nhóm đáp biệt năng tịt tờ chả lỡ dương nâng chưa dương đáp đòi đuông chặt đòi đuông chặt mong hết ấy ban quật đăng thả phụ nè thông thì nhà bạn của phụ mình vô bị thua mình vô bị chửi vật xong nuôi dương xưa tập năng tề hay mình vô bạch đăng của vô thả quật nè thàn thằng đòn tiền mà ủa anh nhắc cái đăng thì nhà bạn thông thì nhà bạn phải chạy cái tiền đi không biết vô bị thua không biết vô bị chửi vật ấy thế cái lái thông trên kia tầng o hạ bộ năng chấm nái bộ dương bình à đuông chất là bao dương bộ kia và đôi mà vô người bà chịa phía anh chẳng mà anh cợt dương cợt mò thả sao thường thả cợt mò thì cuộn miền bà bịa thả cợt mò thì cợt thả dương bịa bèn ta bùa dương ạ cái tay đó bị vụ cốt cợt tăng bị cợt mò ạ cái tay thì chất vụ cuộn ở lâu dương thả chóng cắt vì tăng bị cợt mình cợt mà đòi rương dương riêng của bùa bình đó về phụ quát anh mà xong bị chuyện những đại xe quát riêng bàn trên bãi nhà tiền mà xong về lấy những tí tiết anh mà lư nè đại riêng chùm mùi anh mà lư tam kỳ đại tiền thật thuộc riêng chùm mùi quát nữa anh mà lư nó đại xe anh chế thế nhôm anh mà hiền này dì rương ở nâng đó về anh mà hiền dì nè đại thuộc nâu chùm mùi quát bì môn nè thuộc riêng sâu thuộc cài chùm mùi ấy khá nâng kịp rạp mà dường kịp đó bùa miền ở dường chắc anh mà bà bẹ thật mà lư ở ban thì chụp luôn em tôi thì riêng đường lư về đại quận này gì ở quận này riêng ở tại nhà của riêng ban trong tại nhà lư đó lư á kia thà chùa kê oai xê sa ra na thì quận miền ban thì luôn anh tê lấy nắng á lư mòn chẳng hay quận nắng của riêng mình chỉ bờ kè na na tê tam được kê gì hay quận riêng chơi cạnh sài tròn chẳng thế na đặc biệt quận riêng ban trong năng thì mỗi quận ban trong còn đặt tại nhà tí pí nè để quan tru quật phe chân mà ban gì hết phe chân cứ sát tận nè đem sau ban điền của tề đối chứ này đầm bay lơ sờ sờ đối mà như khang đầm thả bằng hoa đầm bay luồng chật kề cầm oai kề chanh bị cầm khuôn nữa nhắc đối khnề nhắc đầm bay lơ sờ nè để mình che nè đầm ban điền nữa trao té vay bà ha nè để che nương ảnh nè để điền của bùa nè trao thứ mấy oai như thứ mấy oai kề mưa khơi thả nè để của bùa nè điền của bùa nè che nè ai cái tề ấy nữa cọ hay lơ sờ cầm khuôn đầm sau ban điền mán tao chỉ là o tôi chỉ miền đường chợ đấy chứ nó an nâng dùng hay kế riêng của bua hay sợ đường chợ là hồ to tiền mà nó sao thay tịnh bua anh nhé cái đăng sài nhà bắt thông sài nhà bắt phải chạy cái tiền đi không biết vô bị thua không biết vô bị chỉ bắt đi thế cái lái thông trên kia tầng o hạ bua nâng trong nái bua dương bình à đường chợ là bao dương bua kế cát một kế bao trời tờ rừng ảnh cái lái là bao kế cứ thơ ai cướp giang tầng o cứ cho lừa cô ảnh đó bên dương bình nhưng bằng phồn nhóm mắm mình đang chia nhận nhóm mở bịa từng ó nữa mang dây thay mày nè nay trong snap video ping pro pe dương đại chẳng miền này khác cột từ tua thè mình pro đại video ping màu cứ nè ó nè tôi mở video nấu tí nè cá khẹt cả đà video nó thôi nấu khẹt cả đà rồi nè nấu hay tí bấm bay công phe hay kế cột mỏ ấy cứ tập bây giờ tôi cất cất bây giờ tôi khều, đáp về phụ dưỡng cất mỏ cất bây giờ nhận đặt tay, dưỡng mờ mà, đáp về dưỡng đáp thả dẹp đáp vô phải xa bây đồn quạt thở bản thân, quạt thở mạnh oi nhận để quan tru khều nâng cự tràn nhận đặt tay tròn mỏ, rồi xa từ nhận đã, nên vậy tới thở bây giờ thằng quạt mình chết của bạn đã dưỡng thằng, rồi xa từ cầm khều ai nè, hay mơ mà dưỡng tham mơ mà nhận đặt tay để men cầm khều ai nó mạnh bị bay chậm nói chứ không bị bay chậm nói thế, dưỡng bẹ ven ta là hồn, chặt bụi quật cợt máu cứ ăn miên bẹ ven ta bùa, đào bụi dưỡng bẹ ven ta là hồn tử nước ti mùi, hơi chậm nói ti pi mánh, nhà quận dây bị cái này ti pi mánh nữa giảm tịnh mất, đuông chất là bao nhiêu, ấy cái chậm nói ti pi xong chết này, cái lái thông trên kia tầng o hạ bụi năng, bụi dưỡng nè riêng bùa ăn vô bị chịu vất ở vô làm pi ở mê riêng ở vô làm pi về thua ấy chẳng tờ cái lấy thông là pi tị bay nè tị bay nè nó bắt kế cứ thơ ấy cực giang tới tờ rương ảnh thấy nế tị bay cứ đuông chất là bao nhiêu tị bay kế cát một kế bó tới tờ rương ảnh cái lấy nó bắt kế cứ thơ ấy cực giang tầng ó cứ cho lừa cô là ảnh mơ bà mê còn dây chẳng hay à lâu về xây sân nó à lâu về xèl nhôm rõ ra nè mơ rằng ông man pet sập chiếng đó ta bà quật bạn đã thay dương thưa ở vậy cứ tè đâm bay anh đâm bay tè rương luôn anh
Ở quật thang chẳng hơi vợ miên trọ ná xin bạp dương thừa vầy tờ để cực. Tụi bay dương thừa đầm bay kê cắt đó hỏi ổ thó ná. Chị xe đàn mám đang thả ban thừa đầm bay khuôn ánh thế rồi ngay nó. Vậy chẳng thả út tiết á, ủ khlang bê chá. Vẫn thế dương thừa nè mơ tờ. Vẫn thế dương thừa ấy cắt đó. Ở quật thang dương thừa để đầm bay khuôn ánh hay nà tờ nà tờ chùi tiền cắt bờ vụ quật ọt bờ đập cực phó năng. Đó bê dương bênh nhầm bà phổn. Nhóm mắm mình đang chia kê miên ả rõm dàng mặt đê, tay cơ luôn nhóm mắt. Sầm lắp ả rõm cái nhóm mắt nhóm tham mà đương đứng chút. Chút á băng bọn nhóm thật chút. Nhóm tham mà đương đi về như rộp lời gì vẫn khởi. Nhóm tha băng bọn, năng kết bó là năng thơ ớt mà. Nhóm tha riêng thầm bạc đục nâng là mơ mắt băng bọn, bạc đục. Cái này nâng mà nữ khởi ngày muốn mai mình đã xâm lên bọn luôn mình nạ nơi kháng khẹt cả đá đông quần mình tha. Vậy tôi còn lựa ạc rõ rõ mọi kháng dương mơ kháng buồn lưu mơ thành chẳng tạo đằng. Mơ phụ ạ phợ si, mơ ạ chạc tui lên, mơ ạ lên là bay lên ấy nóng. Ấy kia ạ xa liệt chanh, lơ chanh cỡ bọn cột bà đọt bịa ạ xa kriêm đi nóng. Nâng sợ kháng khâm buồn lưu mà. Hay chứ ngó tầng bán, tớ tiệ tung nẹ tớ ọc nè nóng mà mát. Rứ có dương bán tớ quâm tru được ọ nâng bọn tết có thật kháng dương tầng ọ. Nào bê để quật lựa rưu nâng đã kháng dương hay. Dương miền ấy trời chơi, miền ấy trời bạo sẹt cất và quật thang nâng khang dương hả? Hãy khang dương nâng, mên, mên nâu mên tên nâng, cứ quật nẹ thay thế nè. Chị sẽ đánh dương ngọt từng chô nịa phỏng, vẫn đây quật thang chân hả? Hết ấy bằng quật dây chẳng? Hết ấy bằng phụ quật ở hiện này dây cao bật. Hết ấy phụ quật bồm này dây trăm đợt, vì sạch chạy đôi dương. Dây cho hết cái thay dương cạnh mua tiền, cái cọp lập chuồn tiền. Đúng, hết ấy bằng riêng thầm bạc đúng. Thầm phúa cầm áo kịp bạc. Nè, hai cái này nâng ấy, chỗ đó cái này riêng hay quật kì vụ này riêng của bố cho chẳng quật thà chẳng lại kháng khổng quật. Quật thà riêng trên bạc đục ban, cả dồn khởi bọn quật nâng. Riêng trên bạc đục ban này, bố phía chẳng nè quâm trụ ở lý phí nâng ban trên bạc đục cho. Ở lần lờ bạc đục tê phía chẳng, chẳng quật trao dây luống nè đại riêng ban tịch nâng anh. Riêng thầm bạc đục nâng là mơ mấy bọn con. Bạc đục, hát ấy ban riêng thầm bạc đục. Ta phua khẩm áo cái bao nhiêu bàn. Bạc đục hơi trẻ mưa ông lên tích tới khai công chú tên tích tới anh tích tới a ca phía khuôn anh bà này miên bà nhà ấy bên tay mà nước á chả là nắc đam bay khuôn viếp về răng miên đam bà địch tầng giúp tầng ngay viếp mơ sắp hơi chân ngọt rồi đẹp lơ bạc đục đã đo một đất cứ thay con riêng là đam bay khuôn ảnh cứ thay dương này riêng đo một đất ấy nó cứ thay răng nó đam bay khuôn ảnh chẳng thờ hơi bần trên bạc đục ở đây thì tao chẳng mà đó việc xây xứng nào mày ơi cua tầm ngon á, bên là kế cái thả chua thế này, người phăng riêng nhắm tham bậc khoan ta đang bay luôn, đang bay luôn ấy ta riêng thử, ấy, riêng thầm bạc đốm là mờ mà nước la tết thầm bạc đốm nó cái bao lành bán à, chạy so chạy ấy cái hay chạy internet ấy chạy hồ xin nín nụ ấy, chọn chạy đom sọc kéo ấy chạy mưa ăn lê ấy bản năng luộc đô tầm ninh tầm sọc kéo tầm sọc ấy, ai chạy đom bán à, mờ bản chẳng hay bản dương gì, cột quan tru tam cầm rật cột năng ta tiệt, này, cái tha chăm mơ mà nước ọt chả. Áo tạc cát lơ phán đáy áo tạo miên vô mà nụ. Đánh quay ọt thuốc ọt thô nâng á. Anh nâng ngay bình nước tìm. Phụ ả thao tiếp đánh quay. Chia bình xe cư phụ ả nhạc rạch thạch chay cả tên. Tại vì thuốc là bây chú buộc nông dùng cung dung dung dung. Ta biến ta miên bình nước tìm chắc máu. Phụ thao bị tam quay tam ấy nâng anh nâng ngay bình nước tìm. Không kê. Hay nè tỏ khní nè snap. Mà chìm xe phụ nè côm trô lê phí chui snap. Đôi đuông trận tình mà. Rồi quát phía chán. Bây giờ dây thà mà nó kháu và tôi nâng bẩn đợt. Mà nó kháu và tôi nâng bẩn đợt. Còn mấy người bảo phía xa mối. Ôi tôi khơi phụ này tam vay trơn. Phụ bẩn đợt phụ ấy tam vay á. Phụ này thật nạc phố nâng á. Còn thà nông hơi chơi mà nó tếp. Tam bất. Mà nó tếp mình mên phụ bẩn đợt tam vay thế nè. Biện nâng tới trăm á. Cứ phụ chuẩn piêl. Chẳng quát nỉ á. Nè, nè để tam vay bờ bờ mình đứt tam vay mình đứt thế cứ mò pin này nó chuẩn pil nè trong dây chân này nó chuẩn pil nâng cứ bộ mình đứt này vay vấn đề bờ mình nó tê vay vĩnh cứ ở vay mình đứt tê cứ tờ vay chuẩn pil tờ vay crom khôi crom bay xa anh chị cây lô này tao nên đạp mình tốn nè chèm say bộ alip nó lá xả đạp xả thay mà vậy đạp tầm này nước xả thay hết ha chăm bơ mình nước ở chả áo tạc cát lơ phán đáy áo tạo miên vô mà nung đánh quay ọt thuốc ọt thô nâng á anh nâng ngay bình nước tìm phụ ả thao tiếp đánh bay chia bình xe cư phụ ả nhạc prai thạch chay cả tê tại vì thuốc là bay chú buộc nông dùng cung dung dung ơi phụ nạc prai chạy cả tê nạc là bay ta biến mà nước tìm chân máu cứ thao biểu tam quay tam ấy nâng anh nâng ngay bình nước tìm thì không kê thôi tam quay thì nâng thật rớt bạc chân chân cái này nâng anh mai chùm đoàn bồ đẹp không tớ bà xanh à cả bọ xài mà mùn mánh
ai thà cái tơ vô mình ban khâu à. Mình nói tiếp rồi cái tam vay chăng chăng nè tam đa làm đầu cam thì dưỡng đăng cho ba hơi bao màn pì bảy cho nằm nữa má bụt bụt tam vay là hột chăng má mình nói tiếp đà lắm mới tam vay hột lắm mới trong Facebook nông chê nó ác mau ác say là này tam là hột hay mấy chú nó tam rồi cái chặt là hột miền tông pi tập bông chọp miền tông pi ở nhua miền tông pi sáu bảy chương chẳng mà mình tê bài cho nút tê bài quạt sùng cua tờ bông bồn ở đây pi mà nâng chiêm mình tê bớt quạt tiền chẳng mà tiền chẳng bán được cái này nâng bờ bờ dương dây thằng sạch chắc bờ quần dây trong thanh luôn chỉ sạch chắc dương tiền chẳng đâu dương cái tam vay đà dương cái tam vay đà nhưng mà bên trong ạ vấn đề ở đây cọ quạt tiền quạt thưa rồi cọ vấn đề quạt tiền là cả hàng lo là hồn chẳng tờ mà xem ra anh bố chẳng đến thà rồi sổ xa tướng mà em xây dựng đã xâm lý chẳng hết mà thử cả bình chúa mà đang thà bụi nè cùng trụ chú đạp tuần ọt dùa tê ọt dùa tê bố đạp cực bọn phụ quật xói á rồi dây rừng tụt mạnh ấy chật đâm khinh quật bên tờ rụi nè ác rong nâng à ta thơ ọt bụi dương nâng bụi viết thơ lực tuôn khóc nịp nhóm thà vông à thao bà công ta giấy anh đang thầy rẹp bà nà đấy bình đất ấy bà hai ông giấy đôi là mù cái tê chăng mưa bị kéo tới khơi ta mà là mù nắng mà đang không nông nắng miết ấy khá bà hai giấy vâng máu đôi cái tê nắng bà lìa vạc chăng tới chông bà bê bà lìa mang khơi sao ta ách bà lạc cái tê vậy bà hai công giấy á anh đang ngại thao mày tê hay là ngôn mày tê bà hai giấy máu là ngôn mọn cái này nắng mà bà chô chả nên mà bà chô đòi khai tình mó cứ mà bà chịa thà cột để mà đón cứ chuyện cầm rận mà nục ẩn anh mang dây tam bịa cột á cột thè bờ cầm tè này dế cứ nâng mà bờ sài cột anh đang là anh thọ tề chẳng bàn này thè sao mà tập hiệp cột nông tua là kê này dế tự bàn đang là kê nó hả mạch nè tua là kê dế tầm vơ cái thưa tầng lái cột mới gặp đang thà lo đang là cọ mong nè bàn này thà phần này cổ soi phần này cổ on là đạp cột nâng tam bất mát lộn gì dù còn anh mà thà kiệt thà ấy kia cuộc ba lại on cho tụi anh cứ chơi đùa thôi đó anh mà thua phải tới tháng tao kiệt thà cuộc ba dương praga cát ok cuộc ba dương praga cát vấn đề dương nó miền phần này mở ta chẳng bên đây thà cột nâng à đập cứ nâng có praga mình cát phần này có praga mình cát praga ban để chịu mũi tôi là kinh dễ tự đăng đặt khi on tôi là kinh dễ tự đăng đặt khi kháng tôi là kê này dễ tự đăng kê lõ rửa cọ dương ớt thì ổ tà ho thà bà đạp cực dương bà ca một cơn mà ổ tà ho này nà cả đôi bà đạp cực dương bà ca một cơn tế phân hình nâng bà ca cực mới khơi nè bà này anh tôi chạp đồng lộp kê tôi bằng khom kê đồng lộp đây thì vay tuột thiện nhưng đang tha mình lõ bà đà này anh chê kê bà tay kê bà mạt kê dương đạp á bà dương người tiết nhưng nó sao thì dễ dương lư nhau thiện thế nè bịa chê bịa bà mạt đưa kê chiêm thọ chiêm thay chiêm khe chiêm chma ấy chăng thức chẳng bán này thà bà priếp thiệt sẵn mặt được hiệp dương chùm mùi nâng mê chuồng dưỡng mà như nè tạp cam thi dương mà lớn nửa ná các bạn á còn bà cọt chị đăng lương nâng ái xong bay nhóm thương tu sạp mánh cái chẳng này đăng thà tỉ bà nhóm ngất bà nếch có nhóm sạp lưu thà mà nè nâng thơ này dê nâng cư mình lọ tê à cọ chẳng bán này thà vì nhiên bọn dương sẵn mặt được hiệp dương bà bán nâng ọ bà đập cứt bọn dương bà bán nó sao bà nếch bà nếch bà bán nó sao mọt mọt ớt nâng bà bà bán nó sao là tự chịa sạp hật khlân tiệt đăng thà xoay mình xoay tiệt ở thôi chẳng bạn ta đọc quát cơ thật tôi ta kênh dễ tự gật đăng thả kê bà công này dễ có ạ đăng thả mà đó bà công ta này dễ ạ đăng thả kê nó thọ được thay thế chẳng bạn này ta xe mặt đập hiệp rồi bỏ quát on nè xoay á cái này nâng tỏ tiện nè à trông nâng à bằng bốn nè ta kê thạc không biết nà à ná có viêm trữ nhóm thăm trữ mẹn vì ớt tầm khăn thang mà đoàn nâng dương trớ mà đoàn tiết cua ai kê thở mà đoàn ấy ấp chân ấy bà anh thở mà rồi đoàn cứ thở ta mà rồi đoàn thế anh thở chọn đoàn anh xong thở mà đoàn mà thở ta hai mắt tới ọt ấy thấy bông ôn chìa mà nụ bông ôn kinh tình mà bông ôn có mơ phân á chá cái thập nét lư lư màn bật mơ khơn chết chết rương ai nét mất phân nét bà nhà nè mơ khơn chân ai sóc tư sai mình sai sọ nét lư lư màn bật mơ khơn chết chết rương ai nét mất mơ khơn chân ai sắp tới sai mình sai sò bông ôn của anh là mơ lắm của anh ta mơ nét lứ lư mèn bật mơ khơi chất chất rương ai nét mất mơ khơi chứ ngài sắp tới sai mình sai sò
มันนึกจังนะแกเบาหมาเต้บ้าเอ็นยมจำเคลียร์อะไรดึงจอมวยเถอะวะแล้วว่าซอลเทมพรำเนี่ยตีนมามันอาจจะดับบานเตี้ยก็ทำมันนุ่งใช้มันนุ่งใช้มันนุ่งใช้บานในมันนุ่งหาในพลื้มมือเคยจุดนะนะในบดมือเคยชายนะนั่งสับก็ทำนุ่งจังแกเบาบานเต้บ่าเราเปลี่ยนมาตลอดมาวิ่งอันมาหนึ่งดะวีโตมุ้ยเด็กกดยีเรียบรวมปีเด็กกดจังโบกีจานะอันมาดะสำเร็จกดมั่งมาอันยีเด็กครูนายเตะกดเรียบรวมตั้งปีกดจังโบในเส้นเราสังหะบรายมาเมินบุญปอนกดยีตั้งปีจังโบฉันกรมหุ่นลิงยุยนึกแค่จัดสับเมินเดลาเชียงบุตรตังคนชาวนั่งคือลางเชียงมาเรียนเดลานั่งจังบ่อกรมหุ่นฉันกวนเย่ตั้งปีจังบ่อได้เย่ผ่านเอากระโปอ้อนเอาโปสัตได้ออกประมาณนั่งกวนเย่จังบ่อตะมืนนั่งบัดเตียนเมียนใจให้ได้กวนเย่ไปเรื่องจังบ่อได้นั่งมันดูกระดีจังได้ก็ได้เกินนั่งให้เรื่องก็ได้ก็เลยนั่งคือก่อนเธอสนามเมดได้นั่งโดยเฉพาะปีเมื่อนั่นแหละให้นั่งรถกาประมาณชั่วน้ำต่อนั่งกดคุยเรียบร้อยสบายแต่ครูนกดก็ท่านคุยกับบ้านโอ้ลงวอกวีบอกก็บอกแล้วบ้างปนจังมันโดนใจมันโดนมันใจจังบอกเกจนาเกจะเรียบร้อยเต็มปีกะบอกเจจานจังยืนนั่งจูบคะแนนเอาเปลว่าตอบตัวสัปดาห์คล้อยๆพอสัปดาห์นี้จับไปเสร็จต้นมาวัวให้เป็นมือสัปดาห์ดังนะจังยันโยมเนี่ยเดาตามดานสับการทีเยอะอันเมียนกาลายเต้วิชุยังเราแต่เมียนสำเร็จจังมาหนึ่งดะกึศถามมือสัปดาห์จังมาทุบในเตียนเรื่องโกสมบทตึกดอจังสมบทโกสมบทตึกดอโดยเตียนบุมวยเรียไตรถอยบัดทางขนมเรื่องน้องกว่าน้องมาในเตียนยูหายตั้งหายขาดในเตียนยูดับไปยังมันเตียนเราเรียงเราคลาโจในโจเราคลาจันยมสับเล่งเลยสันต์จัดตุตัดสับสาทำไมก็บานปัวบานจำเนตดังทำไมติดตั้งบานปัวเรียนทำไมอย่างนั้นนะแต่มาสัญญาจังถ้ากองแต่ไปนี่มาไปคล้อยมาในเตียนเตียเตเรื่องอ่านนึงนะดับไปเอ้ยบานสอมรมว่ายันยมสู้สับนะไอ้กรมนั่นมาเมื่อสมัยจองกรอยมาหมัดปีตอนสอนมุปีนาตีสอนปีนาตีในสุพอลนะเนี่ยช่วยมันชื่อตัวชื่อเนี่ยบ่อตื่นนะนั่นก็โยมเชียงเฮียบกรมประกันกวดชกวดเต่าหายให้โยมโครงการเงี้ยก็เติมเยอะนะไอ้มันไอ้แกไอ้ก็มันอ๋อเรื่องไหมโลกันตือในสุพอลจังมันมาทบไปเจียตาถ้าเอาแต่เปียเจเปียประมาณเปียมือเงี้ยเปียเรื่องเนี่ยเปียโลกันตือไอ้นั่งเสือเปียเรื่องเกตาจนมาปรับตาหามาด่าไอ้ใบบุญเนี่ยเจ็บใส่ปุ่นเนี่ยเกลี่ยนน้องอดหอกเกี้ยกันเกี้ยมันใบบุญเนี่ยบอมปุ่นเกี้ยโชว์ดำนางแต่ดังท่าเตอร์ตามแซ่เลยเยอะจังนะเต้ตัวผมแบบไหนไอ้บุคคลนั้นอยู่ตัวบอมปุ่นใส่เงียบอยู่ตัวด่านังเมียนสำรอเนี่ยลายวีโต้นังทิมสุดที่ปนาเราจุดเมย์น้องเกลี่ยน้องท่าห้าวบ่พอแม่ผมน้องสู้บุญแม่นอนหอบผ่องอันมากระตือนะฮะเกิดทางกระตือท่าเท่าอันมาเป็นตะปูดคนไอประมาณมาแม่ประมาณนี่เชียวละปนังชอบนะยังจูบคนนี้เปลี่ยนในติดตามน้องเตอร์ในสพอลโยมเรียนประเพณีตีมวยซ้อมรมเตอร์ตีปีประเตากาปิดเตอร์นะจองดังธรรมะตือหรือตือเม้นโยมอาจใส่แซ่ตามด่านสูนนวมเถอะธรรมะกบพัวประมาณนั่นเถอะกบพัวแฟนมานั่งคือบัดทอมด่านเราส่งเยอะมินกระตือเต้แต่สาปีเปลี่ยนอ้อพนังจะจองกรอยการวิธีโปรเจกต์วิทย์สมกราบทรายบังกรมเรียนนั่งจำรานโปรเลีย